Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'du, fa ya ashabal fadilah. Sadhâjâ pengurus Nahdlatul Ulama Ranting Koel, saè dhâri unsur syuriah atau tanfidiyah, utamaèpon Sohibul Bait, tarètan Bapak Muhammad sakeluarga, sareng sadhâjâ bhâlâ tatangghâ è sekitar ka'dinto, tan-tarètan kaum muslimin sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Ngèrèng maos Fatihah dhimèn sabellun maos kitab ka'dinto, ambi barokah, utamaèpon dhâri pengarang kitab ka'dinto bân sadhâjâ muassis Nahdlatul Ulama. Ala hadhihi niyah wa kulli niyatin shalihah wa ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadratil Masyayikh Muhammad. Jami'i ahli baitihi wa jami'i asatidhihi, jami'i asatidzina wa walidina wa auladina. Mimma la haqqun lil muslimin. Ila arwahi ahli min hadhil qaryah. Wa jami'i muslimin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa adama naf'ana bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa ja'alana wa iyyakum min ahli warathatihi fid darain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Muqaddimatun wa tamhidun. Muqaddimatun panèka muqaddimah atau pendahuluan. Wa tamhidun, bân dasar. Muqaddimah nèka èngghi sebagai prakata awal. Sedangkan tamhid panèka sebagai landasan, dasar dhâri kitab ka'dinto. Artèna, tulisan Kiai Isom Hadiq, Kiai Muhammad Isom Hadiq, selaku cucu dari muallif ka'dinto, yang ditulis di Tebu Ireng pada tanggal 1 Rajab 1418. Manabi samangkèn 1447. Jadi sudah sekitar 30 berapa tahun ini? 1418, 1447 samangkèn. Dan nèka bukan hanya sekedar pendahuluan, tetapi dasar. Artèna, muqaddimah ka'dinto menjadi gambaran awal dhâri essèna kitab. Maka, memahami tamhid ka'dinto sangat penting untuk membentuk roh kita secara ilmiah di dalam masuk di dalam karya-karya Kiai Hasyim Asy'ari. Muqaddimah bân tamhid ka'dinto saparo ampon èbâca è dhâlem papangghiyân sabellunèpon, maka samangkèn bhâdhân kaulâ nerrossaghina saparo akhir. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma'syarul muslimin. Dhinèng golongan orèng-orèng Islam, al-yaumah, è arè samangkèn, orang Islam hari ini, ca'èpon penulis muqaddimah bân tamhid ka'dinto, yang dimaksud hari ini, di mana waktu itu masih tahun 1418. Dari 1418 menuju samangkèn 1447 nèka sanapa? Kira-kira. Ka'dinto sekitar 29 taon. Jadi beliau berkata, ketika menulis tamhid panèka, 29 tahun yang lalu, itu keadaan seperti apa? Manabi samangkèn 2026, maka ini ditulis 1997. Waktu berjalan selama 29 tahun, kira-kira keadaan sudah berubah apa tidak? Berubah. Pikiran-pikiran sudah berubah, perilaku, budaya, kebiasaan sudah berubah. Kiai-kiai sepuh sudah wafat. Situasi sudah tidak seperti 29 tahun yang lalu. Sedangkan tamhid ka'dinto ditulis dalam situasi yang belum seperti sekarang, beliau sudah mengatakan begini, "Wa ma'syarul muslimina al-yaum asyaddu hajatan." Asyaddu panèka lebbi bângèt. Lebbi bângèt ètèmbhâng è jhâmanna Kè Hasyim Asy'ari. Napana sè lebbi bângèt? Hajatan, arana hajat otabâ parlona. Umat Islam hari ini, hari ini sè maksud bukan 2026, tapi 1997. 29 tahun yang lalu. Ini lebih membutuhkan dibanding siapa? Dibanding umat Islam di zaman Kiai Hasyim Asy'ari. Nah, kalau dari 1997 mundur lagi ke zamannya Kiai Hasyim Asy'ari, nèka kaulâ ghi' ta' ollè akan-rèkan. Sè jelas kètab nèka ditulis di sekitar tahun berdirinya NU, 1926. Maka dari 1926 kita hitung ke 1997. Menjadi berapa? Menjadi 71 tahun. Jadi, sanèka, kalau kita baca kitab ini hari ini, menjadi ada tiga perbandingan. Pertama, eranya Kiai Hasyim Asy'ari. Eranya Kiai Hasyim Asy'ari ke kita sekarang nèka sudah sekitar 100 tahun. Lalu dari eranya Kiai Hasyim Asy'ari ke era Kiai Isom menulis Muqaddimah dan Tamhid ini, itu sekitar 71 tahun. Dari eranya 97, masanya Kiai Isom Hadik menulis, ke era kita sekarang, nèka 29 tahun. Maka, waktu berjalan 71 tahun, dari zaman Kiai Hasyim ke cucunya, nèka Kiai Isom sudah berkata, umat Islam hari ini, ènca'na taon 97, lebih membutuhkan kitab ini daripada umat Islam di zaman kakek saya. Bagaimana dengan kita sekarang, 2026, umat Islam hari ini? Jauh lebih membutuhkan lagi. Anapa? Kata-kata membutuhkan karena situasinya. Artinya kalau dulu situasi tidak begitu menuntut orang-orang untuk membaca kitab ini. Tetapi manabi semakin jauh lebih membutuhkan lagi, artinya pemahaman kalau tidak dikawal dengan kitab ini hari ini bisa jadi melenceng tentang agama Islam, tentang akidah terutama. Maka karena seperti itu, ini disebut tamhid. Jadi ada latar belakang, ada prakondisi yang ini menuntut kita membaca kitab risalah. Nèka maksudnya sapanèka. Ila dzalika, dâ' ka'dissa kitab. Wa qad ikhtalata, bân ongghu-ongghu ampon apor-campor, fihim, di tengah-tengah umat Islam tahun 97 itu, apalagi sekarang. Kenapa sih apor-campor? Al-afadilu bil aradili. Al-afadilu, orang-orang yang memiliki fadl dari Allah, pon la bercampur baur dengan orang-orang yang kelas-kelas kotor. Sudah bercampur baur tahun 97 itu. Mana yang sebenarnya orang mulia dan mana sebenarnya yang orang kotor sudah campur. Maksudnya dâ' remma? Ada orang yang sebenarnya dia punya fadl dari Allah, oleh orang-orang kena fitnah mungkin dibenci, dihina, direndahkan, dipandang orang rendahan. Dan ada orang yang sebenarnya dia punya kotoran-kotoran rohani, kotoran-kotoran pikiran, kotoran-kotoran perilaku, penampilannya sudah seperti orang mulia. Itu tahun 97. Kalau sekarang, semakin jadi itu. Ibarat tumbuhan semakin besar. Sajân campur. Mon èbâca kètab nèka taon 2026, Muqaddimah nèka bân Tamhid nèka. Iyâ sajân campuran polè mangkèn nèka. Sajân campur. Bi' orèng èsangghu orèng semma' ka Allah, sebenarnya tidak. Orang sudah tidak bisa membedakan. Bi' orèng èsangghu orèng rècèhan, sebenarnya dia orang yang kuat, yang tangguh. Nah, sehingga untuk memilah mana sebenarnya orang al-afadil dan mana sebenarnya orang aradil, nèka pakai kitab ini, baru bisa dibedakan. Jadi kitab nèka bisa menerangi, Mon èbâca, mon èpahamè, mon èmaso'aghi ka jiwana. Lah, napa èbâca napa enten? Kètab nèka rupa-rupana sangat berrâ' untuk tingkat ranting. Dhâddhi kaulâ kèr-pèkkèran polè. Nèka kan ghi' pengantar. Ghi' ta' maca kètab. Pengantar apa-apa ya? Terutama bab-bab awal nèka, bab bid'ah bân sunnah. Tapè kita lihat-lihat saja. Mon usaha obâi sè dhâmmangan, insyaallah ya kan sè dhâmmangan bhâi. Nèka malè èbâca bi' MWC atau PC. Saterrossa, umat Islam di sekitar 1997 itu, "Waltabasa alaihimul haqq bil batil." Waltabasa, bân cambur, alaihim, è attas si kaum muslimin, al-haqqu, ponapa kebenaran, bil batili, kalabân kebatilan. Kebenaran cambur so kebatilan. Artèna, kelakuan-kelakuan di tahun 97 itu, mana yang benar, mana yang salah pun cambur. Apalagi sekarang. Saya ingat. Apa rèya ibadah, apa rèya bânnè ibadah, pon cambur. Mangkana bhuto kètab nèka. Wa tasaddara, bân maju, lil fatwa, kaangghuy acerama, pasèra sè maju? Kullu jahilin, sebagian orang-orang bodoh. Tahun 97 menurut pandangan penulis, orang-orang bodoh sudah berani berfatwa. Bahaya, bahaya. Akhir zaman. Akhir zaman. Nèka tahun 97. Napa polè samangkèn? Sudah 29 tahun. Maka hati-hati. Nèka betul-betul dasar. Hati-hati suka sama ceramah-ceramah hari ini. Nèka, para rabu. Lah, dâ' remma kaangghuy bisa abhidhâ'aghi manabi ta' ngajhi kètab panèka? Bisa jhughân, asalkan panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto teptep atategghu'ân, teptep akompol sareng tradisi-tradisi kona, sareng ma'-kaè-ma' kèyaè-kèyaè kona, è tempat-tempat kona. Nèka jalan satu-satunya kaangghuy aman. Nèka. Karena sè afatwa pon orang bodoh. Nèka mon ngella' conto, bânnya', ghâmpang. Karo sè pernah terjadi gelombang demo di Nyalabu Lao', kan gara-gara maca kètab sala. Samangkèn napa la kalowar dâri okoman napa tentang nèka? Sè gempar karo. Kan gara-gara maca kètab sala. Karena mon orèng sè ta' ngartè sè bhender. Lah, nèka kan bahaya. Mimman yaqsuru idrakuhu an fahmi kitabillahi ta'ala wa sunnati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyatana dâri orèng-orèng sè pandâ' panemmona orèng an fahmi kitabillah, dâri ngartè dâ' ka Al-Qur'an, ta'ala, la tèngghi Allah, wa sunnati rasulihi, bân ngartè dâ' ka ajaranna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang berfatwa di tahun 97, sudah banyak orèng-orèng ta' ngartè ka Al-Qur'an, ta' ngartè ka hadis, aceramah. Itu 97. Ya. Faja'al kitab, maka datanglah kitab ini bil idahi, dengan membawa penjelasan. Dâ' iyâ sè bhender Islam rèya. Islam rèya dâ' iyâ sè bhender. Lah, nèka ta' parlo ragu mon sè nèka, mon sè kitab nèka. Wa tadqiq, kitab ini menjelaskan secara detail. Secara detail tentang sunnah, bahkan tentang bid'ah, tentang ahlus sunnah wal jamaah, tentang kelompok yang sebenarnya bid'ah itu siapa. Di dalam kitab ini dijelaskan secara detail. Nèka. Terus kitab ini, Risalah Ahli Sunnah nèka, ba'idan anit talbis wa taswiq, ba'idan jauh anit talbis dari saropa, wa taswiq bân polèsan atau hiasan. Kitab ini bukanlah Suatu kètab sè cambur, tapè jelas, dan juga bukan kètab yang sekedar hiasan kata-kata, tapi memang suatu kebenaran. Sè nyatana talbis bân taswik nèka agak beda. Talbis nèka napa? Talbis nèka bhârâng bhendher acampor bân bhârâng sala. Nèka talbis. Manabi taswik, bhârâng sala èpolès seakan-akan bhendher. Beda. Mon talbis nèka bâdâ bhendherra, tapè acampor bân sala, bâdâ salana. Nèka ghi' kalèro. Mon taswik nèka lakar la bhârâng sala, dikemas, ditampilkan, diamalkan, ditulis, diceramahkan, seakan-akan itu barang yang benar. Napa contona? Manabi kita mengambil contoh yang talbis, bhendher campor bân sala. Nèka èngghi contona, bi' ghulâ contona, contona. Ghulâ ta' nyebbhut kelompok. Ghulâ nyebbhut contoh langsung. Contona sapanèka. Bâdâ orèng nerrangaghi Al-Qur'an, ayatta sapanèka. Ayatta, "Dhaharal fasadu fil barri wal bahri." Ènca'na sè acaramah. "Bima kasabat aidin nas." Nampaklah kerusakan di muka bumi dan di lautan akibat perbuatan tangan-tangan manusia. Ya kan? Pas èterrossaghi. Jadi, kerusakan-kerusakan di muka bumi ini akibat ulah manusia sendiri. Baik di darat maupun di laut. Kalau di darat, contoh, penebangan hutan secara liar menimbulkan banjir. Kalau di lautan, pengeboman ikan secara ilegal. Ghulâ ta' mangghi'in tafsirra ulama sè enga' nèka. Baik itu di At-Tabari, baik itu di Al-Qurtubi, baik itu di Jalalain, baik itu di Sawi, baik itu di Sofwah, di Munir. Tidak ada. Jadi salah penjelasan itu. Yang ada di seluruh tafsir sapanèka. Nèka salah sèttong contona neng Jalalain, ngghi. Neng Jalalain nèka, nèka sè maksud bima kasabat aidin nas nèka maksiat. Dhaharal fasad fil barri wal bahri, mon nampak kerusakan di muka bumi, di darat dan di laut, bima kasabat aidin nas, ay bil ma'asi. Ca'èpon Imam Jalaluddin Al-Mahalli, insyaallah, mon ta' Suyuti Al-Mahalli. Ka saparo èbâng karo Jalalain. Akibat maksiat. Dhâddhi kemaksiatan nèka yang menyebabkan rusaknya situasi alam. Hujan jadi jarang turun. Nèka. Itu karena kemaksiatan. Karena karo yang menciptakan Allah, yang menurunkan kebakaran itu Allah. Yang menciptakan gempa bumi itu Allah. Yang tidak menurunkan hujan itu Allah. Akibat kemaksiatan. Nèka sè bhendher. Bânnè pengeboman, bânnè penebangan hutan secara liar. Dhâddhi mon tadâ' rujukna, jhâ' rang-nerrangaghi Al-Qur'an. Nèka sè maksud talbis, seakan-akan bhendher, mengandung kebenaran tapi mengandung kesalahan. Karusakna benar, tapi sabâbbhâ sala. Nèka. Fil barri, di daratan memang. Wal bahri, bukan di lautan. Sè maksud al-bahri nèka pulau yang ada di tengah laut. Karena ta' cepo' ojhân rosak kèya. Ta' tombu napana kerrèng, hewan-hewan matè. Kalau di darat air-air tak mengalir, itu akibat maksiat. Nèka sè bhendher. Lha pidato-pidato enga' ghellâ' karo bânnya' mangkèn. Bânnya'. Nèka ghulâ ngala' conto sèttong namong. Bânnya' ghulâ nemmonè. Ghulâ nemmonè nèka sè kalèro nèka bânnè orèng ghâ-ghâ. Ghulâ kadhâng mon la arassa penting karena nèka akidah, terpaksa menyampaikan. Ternyata materi ini dari pusat, disampaikan oleh orang pejabat di kabupaten, dua orang. Ghulâ di hadapan dua orang ini kan menyampaikan, "Ini salah, Bapak dari mana?" Nèka dua nèka tidak mengakui, tapi ini dari pusat. Pusat juga salah. Pusat pendidikan di atas nèka. Salah. Napa keterangannya? Ayatnya sapanèka. "Aina ma tuwallu fasamma wajhullah." Al-Quran. Ke mana pun kamu menghadap, di situ ada zat Allah. Maksudnya, adhep ka emma'a bhâi, jhâ' sè nerrangaghi. Ghânèka bâdâ sè adhâbuwâghi sampèyan berhadap-hadapan dengan Allah, bâdâ sè adhâbuwâghi itu sistem dibentuk oleh Allah, hujan, angin, itu sistem yang dibentuk oleh Allah. Waduh, waduh, waduh. Itu lagi tidak ada rujukan kitabnya apa. Kaulâ nyongngo' ampon neng pan-bârâmpan tafsir sebelum ngoca' ka orèng. Ternyata nèka maksodda, "Aina ma tuwallu," ke mana pun kamu menghadap, maksodda awalnya Kanjeng Nabi bân sahabat, bân umat Islam nèka manabi asolat dâri Madinah nèka adhep ka tèmor, adhep ka Palestina. Masjidil Aqsa neng kassa', Baitul Maqdis neng kassa', neng Baitul Maqdis. Setelah itu bi' Allah èpèngo ka lao', èngghi panèka ka Ka'bah. Dhâddhi lambâ' rèng abhâjâng ta' adhep ka Ka'bah, ghi' adhep ka Baitul Maqdis. Pas adhâbu Allah, "Embâ'na adhep dâ' ma'a bhâi, sè maksod adhep dâ' tèmor otabâ adhep dâ' lao'? Adhep ka Baitul Maqdis otabâ adhep ka Ka'bah?" Fasamma wajhullah, jârèya padâ pakonan dâri Allah. Nèka sè bhender. Bânnè pas Allah bâdâ è ka'emma bhâi. Duwâ' nèka ghulâ nyontowaghi. Bâdâ polè ètongaghi, malè bânnya' contona. "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Sesungguhnya Allah tidak akan merubah nasib satu kaum kecuali kaum itu, terjemahanna bhâi la sala, merubahnya sendiri. Kan ta' nyambung. Kan dari depan, "Sesungguhnya Allah tidak akan merubah nasib satu kaum kecuali." Berarti maksudnya Allah sè ngobâ. Tapè bun budi, kecuali kaum itu merubahnya sendiri. Ma' dâ' adâ' bâdâ Allah. Mon budi merubah sendiri. Kalimatnya saja sudah salah. Terjemahannya saja sudah salah. "Hatta yughayyiru ma bi anfusihim," ma sesuatu. Bânnè Allah. Bânnè merubah sendiri, bi anfusihim. Lha nèka ternyata neng tafsir para ulama, sè maksod, Allah ta' kèra nyabut kenè'matan ibadana. Allah ta' kèra nyabut kenè'matan sè aropa ibadah, kecuali orèng ghânèka alako ma'siyat. Mon orèng nèka alako ma'siyat bi' Allah Ta'ala, ibadana ècabut pas sengka sè ibada'a. Dhing ibadah ta' nè'mat. Karena ma'siyat. Jauh kan pemahamannya? Tadi, kalau kita ingin maju, tidak cukup berdoa. Indonesia tidak selesai dengan tasbih. Wah, keterangannya hebat. Tapi harus bekerja, harus berusaha sendiri. Karena Allah tidak akan merubah nasib satu kaum kecuali merubah sendiri. Aduh, ya Allah. Nèka kesalahpahaman. Itulah at-talbis. Manabi at-tazwik napa contona? At-tazwik nèka lakar la bhârâng sala. Contona, nèka lakar la bhârâng sala, sèghu bhâghus. Torè. È dhâlem kètab Jami'us Shaghir, nèka bâdâ ayat sapanèka. Bâdâ hadis sapanèka. "Abghadul ibad ilallah," orèng Islam sè palèng èbhundhunè bi' Allah, "man kana tsaubahu khairan min amalih." Pasèra-pasèra orèng sè kalambhi duwâ'ân nèka lebbi bhâghus tèmbhâng amalla. Attas bâbâ, è attas taqwa, è bâbâ taqwa. Otabâ di attas kebbhun bâbâ nèka pon seperti orèng semma' ka Allah. Nèka. "Ai kana tsaubuhu tsaubal anbiya." Maksudnya, ca'èpon ulama, kalambhina padâ bân nabbhi, "wa amaluhu amalal fajirin." Tapè lakona rèya padâ bân penjahat. Nèka tazwik. Nèka, kesalahan seperti kebaikan. Apa salahnya orang berbaju nabi itu? Penampilannya seperti nabi? Salahnya, kalau perilakunya tidak seperti nabi, jangan coba-coba penampilannya seperti orang takwa. Kaulâ bângal ngangghuy nga' nèka. Kan nèka pon tradisi masyarakat menganggap orang yang bajunya seperti ini orang dekat kepada Allah. Karena memang kegiatannya pengajian. Mon ghun kaulâ alandhu', kaulâ ta' kèra ngangghuy kalambhi nga' nèka. Nèka tazwik. Nèka. Mon ghun ghi' abâ'na ghi' kellas maba kasaran bânnè kèyaè, jangan tampil seperti kèyaè. Itu èdukana bi' Allah Ta'ala. Karena dhâggi' bi' rèng budhu èsèghu kèyaè ongghu. Ternyata èpangimamin. Ternyata atanya hokom. Ternyata apidato bân sroban mala orèng ngala' karebbhâ dhibi', jhâ' rèng ta' tao napa. Akibatnya, dhâddhi dhallun mudhillun. Sala abâ'na sesat, ghi' menyesatkan ka orèng laèn. Nèka sè èkoca' tazwik. Itulah kenapa kiai-kiai meskipun alim dari zaman kuno, tapè è Jhâbâ bân è Madhurâ, bajunya batik, kadang bajunya liris-liris, kadang kopiahnya belangkon, tidak seperti Nabi. Karena la alim. Sanèka. Paham iki? Mon terro tao contona sampèyan, ka rowa sulit ditandingi sè anyama Gus Baha neng YouTube. Kassa' mon ngangghuy songko' celleng nè-bânnèyan sanèka. Itu coba dipikir, buat apa Songko' putè, dililit surban, tapè ngè'rob ta' tao, maca kètab ta' tao, nerrangngaghi Qur'an sala. Itu tazwik. Itu kesalahan yang dihias menjadi kebenaran. Itu tazwik. Kitab ini melawan itu. Jhâ' sakènga sampèyan nèka ta' arassa berrâ' nèka cè' nyamanna mon èbâca nèka. Nèka rumus-rumus agama yang sudah mendalam. Lambâ' tadâ' di Indonesia nèka orèng-orèng dhisa bâjubâ nèka tadâ'. Karena jubah itu pakaian kiai yang memang sudah betul-betul siap memakainya. Dâ' nèka. Jhâ' angghuy dâ' budi takwana sampèyan karo. Èngghi ta'. Mungkin berjemaah bânnè pas takwa. Takwa nèka èlmo. Nabi Muhammad nèka ètanya'aghi, ajunan nèka neng kètab Minhajul Muta'allimin karya Imam Ghazali. Ajunan lebih suka ilmu apa amal, ya Rasulullah? Rasulullah jawab, "Engko' saya lebih suka ilmu." Apa napa, ya Rasulullah? Karena amal tanpa ilmu ta' ètarèma bi' Allah Ta'ala. Mon ilmu makè ta' ada amal, arè ollè ghânjhârân. Orèng andi' ilmu nèka makè ta' èamallaghi ollè ghânjhârân. Ollè ghânjhârân. Terros, mon amal sè palèng èkasennengngè ajunan ponapa, ya Rasulullah? Amal, samangkèn amal sè ètanya'aghi. Mon amal sè palèng èkasennengngè ajunan ponapa, ya Rasulullah? Rasulullah jawab, "Ya ilmu." Lha pas sahabat nèka tanya sanèka, "Abdhina tanya amal, ajunan ma' jawab ilmu. Ya apa ghunana amal mon tadâ' ilmuna?" Ilmu. Dhâddhi mon ilmuna ghi' ta' bânnya', sampèyan jhâ' andi' ngangghuy jubah, ghi. Oh, matakwa kata orèng nabi, kata orèng sè cè' semma'an, dhâggi'ân bi' orèng sè korèng alèm pas soro ngimami sampèyan. Ghun kalambhina. Nèka neng kitab Jami'us Shaghir. "Ai kana saubuhu saubal anbiya, wa amaluhu amalal fajirin." Maksud Rasulullah rèya, dhâbuna ulama, orèng sè kalambhina padâ bân nabi, tapè lakona padâ bân Abu Jahal. Inilah NU. Mau dilawan bagaimana wong hadis? NU hanya menyampaikan hadisnya Rasulullah. Bukan NU ngarang dhibi' hadis. Ghulâ yakin orèng-orèng model begitu itu tidak pernah maca kitab Jami'us Shaghir itu. Tidak pernah. Kalau baca masih begitu, itu berarti kèng atèna totop melawan Kanjeng Nabi. Seandainya bânnè ghulâ sè ngabâlâ, pas sampèyan tao maca kitab, pas sampèyan malè Jami'us Shaghir, pas ketemu so hadis nganèka, ya kan berarti sampèyan langsung parcajâ polana tadâ' ghulâna. Jhâ' pas ngoca' sanèka sampèyan, "Huh, apa jhâ' ghun ta' kasarane sè ngoca' la toron, marè angghuy." Èrè kan ghulâ sè ngoca'. Nèka Rasulullah. Rasulullah. Nèka para rabu sè. Paham iki? Torè. Torè nèka ghulâ carèta malè sajân kowat pemahaman nèka. Ca'èpon Ustad ghulâ Peddhuk lambâ', bâdâ ulama nèka molja sufi zuhud. Karamat èmolja'aghi. Nèka terganggu atèna polana èhormat orèng. Karena èhormat orèng nèka mon ta' kowat, abâ' bisa ojub. Bisa terbuai dengan kehormatan, pas mon ta' èhormat, sakè' atè. Dhâddhi ulama nèka dhâbu sanèka, akretek ka Allah, "Ya Allah, tersiksa abdhina èhormat malolo bi' orèng." Akhirnya nyarè cara dâri mestè hormat. Bâdâ orèng binè' maso' ka dâlem jeddhing. Pas maso' kèya, kèng meddem. Acuwèk orèng binè' nèka. Akuwèk. Ta' buru kèyaè nèka. Terro ètokola, terro èkabâjina. "Apa can tatangghâ? Apa, Ma'? Kèyaè maso' ka dâlem jeddhing, kok buru pan bâdâ dâlem jeddhing?" Nèka èrebbhu' tako' sampè' èkancèng jeddhingnga. Masana congo' pas bâdâ kèyaè ongghu dâlem jeddhing, kèyaè sè molja. Nèka mon jhâman lambâ', mangkèn ta' bângal kèyaè nganèka. Nèka dhâri terro jhubâ' nyama. Ternyata rèya kèyaè gadhungan rèya, jhâ' mamolja rèya. Lebur ka rèng binè' empon tokol, ètokol nèka para rabu. Tomos-mos kabbhi kèng ghun ta' matè. Sakalangkong, ya Allah, abdhina samangkèn la ta' hormat. Buyar pesantrenna. Ondur, bâji' orèng, nè'mat. Nèka dhâri tako' èkoca'è molja. Mon samangkèn dâ' remma sè èkoca'na molja. Abâ'ân ghi' ta' tao napa, jhubâ' èangghuy. Nèka kowat katerranganna. Kowat nèka. Anapa neng Indonesia ma' pas osom sarong? Padahal nyarè èlmo ka Mekkah. Iyâ kan sè èkaollè dhâri Rasulullah. Kassa hanya budaya. Ini bajunya orang Cina, koko nèka. Karena sè ajhuwâl nèka èpanggil ko, sè mellè pas ngoca', "Mellèya kalambhina ko." Dhâddhi bhâi koca' baju koko. Coba sampèyan nyengok film Jet Li, ghu ta' rèng kalambhina nga' nèka. È ka'emma, è Mekkah bâdâ orèng kalambhi nga' nèka, ta' ghi? Kèng dâpa' kanto pas èkoca'è takwa, adâ' kalambhi takwa, sè takwa nèka manossa. Manabi hadis sè saporana. Orèng pon rabu dâri haji, kan biasanya tiap Jumat pakai. Sedangkan orang itu nong-nong ta' patè pènter, awam lagi pun karo mampu haji. Pas dipakai jubahnya, kenapa hukumnya? Ka'dissa sonnat. Atè potè nèka sonnat. Sonnat atè potè nèka. Karena Rasulullah atè potè. Tapè can sè ghellâ' syarat, èlem atèna, amalla bân èlmona, prilakuna, cacana, pèkkèrra. Kodhu sajhâlan. Mon kèra ta' kowat, jhâghâl jhâ' andi' ngangghuy atè potè ghâllu. Sanaos la marè haji. Begitu. Sè nomor dua, khusus Indonesia, orang yang datang dari Mekah itu dipanggil haji. Kaangghuy ètoraè bi' Bâlândhâ, tako' melakukan pergerakan perlawanan terhadap Belanda, jadi dipanggillah Pak Haji. Ètoraè. Dhâddhi, mon kita haji, jhâ' panggil Pak Haji. Karena rata-rata sè haji nèka kèyaè yang bisa menggerakkan masyarakat untuk melawan Belanda. Malè ètemmo, jhâ' ngètek nang kamma, panggil Pak Haji. Sejarah nèka. Laèn aghâmana. Ta' ghi. È pondhuk nèka, è pondhuk ghulâ bhendhet bi' kèyaè, mon ghi' ta' haji, èpakon jhâ' ngangghuy songko' potè. Napa? Karena orèng haji nèka ibadahna la molja, layak ngangghuy songko' potè. Tapè sapanèka syarat nèka lèsan. Orèng haji nèka tantangannya bâdâ neng lèsan. Terus terang bhâi. "Falam yafsuq wa lam yarfuts kharajat min dzunubihi kayaumi waladathu ummuh." Dhâddhi orèng haji bân umroh nèka selama cacana nèka baik, lam yafsuq, ta' fasik, ta' maksiat, wa lam yarfus, bân ta' adebat. Arèya kan bus-ngarbus ka'rowa, lakar la sowaè soca Arab. Nèka kalowar dâri dhusana padâ bân ghi' buru rembi'. Tapè cora'an bânnya', Pak, haji nèka cacana pagghun bus-ngarbus padâ bân rèng ta' haji kan. Iyâ ta' kalowar dâri dhusana, Pak. Napa polè ghi' maksiat? Kan kadhâng sè ngerrap sapè, Pak Haji. Tèngghâl soro jhâ' ngangghuy songko' haji. Mon ghi' ngerrap sapè. Ghulâ, ghulâ. Mobil ghulâ nèka asalla bi' ghulâ èberri' lambang NU. Ghi' dhâddhi ketua Koel awal-awal. Kan dâri ghulâ niat syiar sanèka. Sèttong bâkto, ghulâ nèka tabhâreng geng-geng SMA. Ghi' ghulâ ghi' asakola. Pas ta' neng sè ta' entara ka sèttong kennengngan. Tapè bânnè rèng binè' nèka. Bânnè nom-ènoman, bânnè. Poko'en nèka ta' patot ngèbâ lambang NU. Mobil nèka bi' ghulâ èghibâ. Ghulâ nyo'on sapora, ghulâ ngèrèm Fatihah ka pendiri. Pas marè ghânèka ducal è roma kènè' sakonè'. Engko' ghi' ta' siap nyabâ' lambang NU è mobil. Karena sekalian pernah èghibâ ka tempatta anak muda bi' ghulâ. Tapè bânnè maksiat nèka. Itu pun ghun ta' lebur menurut orèng, tapè mon ghun aghâma ta' maksiat. Kèng ta' ngoca' ghulâ jhâ' napa, jhâ' nèka èrekam. Lambang NU lagi ghulâ ta' bângal. Ma' polè, contona, contona. Kalimat tauhid itu bagus. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu iman, itu nomor satu. Dibaca satu kali, dosa 70 tahun hilang. Hapus semuanya. Mangkana can ghulâ tahlil pèttong arè nèka, ampon ter-keteran karo sè bâdâ dâri cellep karo èlem kobhur. Pèttong arè bhâi jhâ' ghi' bâtambâi, tadâ' dalil, mon ghi' nambâi. Mon pèttong arè bâdâ dalil, 40 arè. Para rabu, ka'dinto, ponapa nyamana? La ilaha illallah nèka palèng moljâna kalimat, èkoca' kalimatul ulya. Èkoca' wa kalimatul ulya. Dâ' remma karna Al-Qur'an. Wa kalimatullahi hiyal ulya. Dhâddhi kalimatullah, èkoca' kalimatul sabit, èkoca' al-qaulus sabit, èkoca' kalimatut tauhid, nèka la ilaha illallah. Orèng ètalqin dengan la ilaha illallah, nèka palèng molja nèka, la ilaha illallah. Justru karena nèka kalimat sè molja, ta' ollè sabâ' neng-kennengngan bân-serbân. Contona, neng mobil. Hokomma makro. Mon pas mobil èghibâ ka kennengngan maksiat, hokomma haram. Neng kalambhi, neng kaos, neng topi. Makro meletakkan kalimat tauhid. Mon èghibâ bân-serbân ka kennengnganna, topi kennengngan bân-serbân, haram langsung. Seperti itu maksudnya. Jadi baju-baju Nabi itu baju-baju mulia, orangnya harus siap yang memakainya. Pak Haji, asalkan betul-betul cara bicaranya itu betul-betul bersih, bagus memakai kopiah haji. Tapè, mon ghi' ta' siap, ghi' padâ arasana orèng, ghi' padâ lebur ajhelling maksiat, tèghâl makè la marè haji, ngangghuy songko' celleng bhâi. Mèlè ta' jhâna tamba dhusana. Kan nèka jhâna tamba dhusana. Jhân ngangghuy kalambhi takwa, jhân ngangghuy baju kemuliaan, tetapi perilakunya tidak layak, sajân dhusa. Napa? Dhusana ngèbâ atribut kesucian dengan perilaku yang kotor. Sami, tidak ada bedanya Pak Haji dengan orang yang tidak haji yang memakai itu. Sami. Makè sè ta' haji padâ sonnat atè potè. Tapè, ghânèka. Para rabu, maksiat nèka nga' napa? Maksiat nèka bânnè neng colo', bânnè neng mata malolo. Maksiat nèka sè malarat è lem atè. Maksiat napa? Terro alem, arassa soccè. Nèka. Mangkana bi' ulama nèka berdasarkan ajaranna Kanjeng Nabi, solat ta' osa bi-kabbhiyaghi, dzikir ta' osa bi-kabbhiyaghi. Anapa? Empèyan tako' ta' kowat. Ta' kowat napa? Arassa soccè. Bâ' bisa ta' arassa soccè mon empèyan la ngatammaghi Qur'an saarè duwâ', saarè tello' juz? Bâ' bisa ta' arassa soccè? Mon bisa, bagus. Jhân bânnya'. Padâ adu'a èkabbhiyaghi, pas ta' tekka, pas dem-gerendem. Dhu remma Allah Ta'ala jhâ' kolè kabbhiyaghi ta' la dhusa. Allah Ta'ala pas jhâ' koca'è, palantè' berri'. Karna ta' toka èlmona rèng adu'a. Rèng adu'a nèka dhâbuna Sayyidina Ali. Nèka torè. Saporana. Mungkin bâdâ sè ngèdingngaghi ghulâ nèka sè ta' tao ka èlmona rèng adu'a. Dhâbuna Sayyidina Ali, "Engko' mon adu'a, tang du'a ètarèma bi' Allah, engko' bhunga polana Allah setuju." Bhungana polana Allah setuju, bânnè polana tekka hajhât. Engko' mon adu'a bi' Allah Ta'ala ta' ètarèma, engko' bhunga, berarti rencana Allah lebbi bhâghus tèmbhâng tang rencana rèya. Nèka èlmona rèng adu'a. Nèka mon Sayyidina Ali. Mon bânnè Sayyidina Ali, jhâ' ko' la mènta pan-bârâmpan kalè ghi' ta' ellem berri'. La nèka bi' Allah mon rèng nèka dhuli èberri', malè ta' agrunggung malolo, kèng èsolat. Tao ka èlmo du'a. Dhâddhi, menata diri sebenarnya pada jalan Rasulullah itu bil ilmi. Dengan ilmu. Conto nèka polè, torè. Orèng kan ngoca'an sanèka. Mon apidato, ta' amallaghi, èdukana bi' Allah. Arowa bâdâ neng Al-Qur'an, "Lima taquluna ma la taf'alun? Kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun." Ka'rowa orèng ajhânjhi aperrang, adhing la toron parènta perrang, pas ta' aperrang. Maksodda, mon masalah apidato, dhâbuna Rasulullah, "Dina embâ'ân makè ta' alako dhibi', apidato." Lah, kan terjadi kesalahpahaman kan tanpa ilmu. Èngghi. Bi' orèng sè ta' andi' ilmu, orèng mon kèra ta' ngamallaghina, soro jhâ' morok. Bi' orèng sè ta' andi' ilmu. Padahal dhâbuna Rasulullah, "Muru bil ma'ruf wa illam taf'aluhu." Mon kabhâghusân rèya, padâpa, sanajjhân bâ'na ta' alako. Nèka ilmu. Conto, ghi. Dhâddhi ilmu nèka beda, bener-bener membuat beda pemikiranna orèng. Lah, mon la ilmu mapan, perilakuna mapan, ilmuna la mapan, makè pas ngangghuy potè è bun attas ka bun bâbâ, nèka ta' dhusa. Itu contoh tazwik. Tapè sahabat nèka para rabu, justru sahabat nèka sossa tako' ètemmo dhing awirid. Karna ca'èpon Kiai Ihsan Jampas Kediri, è dâlem kitab Sirajut Thalibin, di antara riya' rèya, orèng abi'-kebi' colo'on di hadapan orèng bânnya' è majelis malè ètemmo jhâ' adhikkèr. Nèka, di antara riya' panèka. Dan sahabat-sahabat nèka merahasiakan betul amalla tako' ètemmo. Tako' ètemmo. Artèna sahabat nèka ma'inah. Ma'inah di hadapan mata manusia nèka ma'inah. Terus murid-muridnya begitu. Terus murid-muridnya lagi begitu. Contohnya, Kiai Syekh Ibnu Ibad An-Nafazi Ar-Randi di dalam Syarah Hikamnya Ibnu Athaillah As-Sukandari nèka bercerita, orèng sè ongghu-ongghu arahasiaaghi amal bhâghus nèka, nèka kejadianna nyata. Sèttongnga nèka èseddhi'in binèna. Fi wisadatin wahidah, è dâlem sèttong bhântal. Nèka rèng mèskèn. Orèng soleh, mèskèn, nèka dâri semma' ka Allah sampè' molar, sampè' èng mata nèka mabâcca ka bhântalla, nèka bisa ta' ètemmo bi' binèna. Fi wisadatin wahidah, è dâlem sèttong bhântal. Bhântalla èkaduwâin, maksodda dâremma ta' ètemmo, ta' èpaamonyè, tako' ètemmo manossa. Tako' ètemmo bi' manossa. Mungkin lakar la takwa, bânnè kalambhi jhâlânna. Mungkin lakar la takwa, tolongin orèng-orèng masyarakat sè malarat. sè èdhâ'ârâ. Mungkin la kan la taqwa, pabhunga embu'na sè eppa'an. Bânnè pas mellè kalambhi taqwa. Ta' ènggi. Mungkin la kan la taqwa, jhâ' menyebarkan fitnah di masyarakat. Mungkin la kan la taqwa, jangan dendam kepada orang yang menyakiti. Mungkin la kan la taqwa. Para rabu sè molja. Sè conto sè nomer dua, bâdâ pemuda è sèttong kampong bi' orèng nèka èsangka pemuda kasaran jahat. Nèka sengaja. Padahal è lem romana nèka sè molar ka Allah maos Al-Qur'an ta' bu-ambu, kapan maso' ka lem romana nèka andi' wudu, maos Al-Qur'an sambi molar. Nèka ca'èpon Ibnu Ibad An-Nafazi Ar-Radi untuk ta' temmo, nèka menampilkan kasaran è lowaran è masyarakat. Itu contoh yang kedua. Contoh yang ketiga, bâdâ orèng nèka dârina atèna sambung ka Allah è bâkto asholat berjemaah, sè molar kalambhina nèka sampè' beccè', orèng sè èkangana bân sè èkacèra ta' onèng jhâ' molar. Maksoddhâ dâ' remma, ta' èpakèdhing sakalè tangèssa. Bânnè pas jhâ' èpangè'-ngèrè'ngè' kopèng orèng malè ngèdhing. Bânnè taqwa kènè' kancana sètan. Torè bâ' bisa'a sampèyan. Kalabân akalambhi taqwa, atabâ ajuba'an potè, ngangghuy songko' potè, asurbanan, neggu' tasbih, bâ' bisa'a atèna sampèyan ta' ngoca' sanèka. Mon satèya engko' bi' orèng lè' èkoca'è semma' ka Allah. Bâ' bisa ta' ngoca' sanèka atèna. Mon bisa, ya atorè ngangghuy. Atè nèka aghujil, sènga'. Summiyal qalbu li taqallubihi. Ma'siyat sè malarat nèka è dâlem. Mungkin mata meddhem dâri orèng binè' nèka mon la andi' ana' kan terros dhibi'. Sambi la ta' èkalèburin bi' paraban la potè kabbhi. Bânnya' dun kalampok ghâgghâr. Kacèthagghâ. Tapè mon ma'siyat sè è dâlem makè la towa, makè la obân. Buh. Bahaya. Summiyal qalbu li taqallubihi. Ènyamaè atè polana alik-balik. Alik-balik. Bâ' siap. Dengan kebesaran, baju-baju kebesaran, bahkan nama-nama panggilan yang besar, lora, ajunan, bâ' siap. Kepada yang mulia, bâ' siap atèna. Mangkana, sebaiknya memang kepada yang mulia memang ditujukan kepada orang yang betul-betul kira-kira sudah mulia. Mon kita mulia, jangan kepada yang mulia, nah. Sanèka. Pon. Kaulâ matora penutup samangkèn nèka. Dhâbuna Ibnu Atha, cucu murid Abul Hasan Asy-Syadzili, è dâlem kitab Fikih Hasyim nèka, risalah nèka, Abul Hasan Asy-Syadzili disebut sebagai salah satu ulama yang direkomendasi oleh Kiai Hasyim Asy'ari untuk diikuti. Abul Hasan Asy-Syadzili punya cucu murid yang dianggap bisa merepresentasikan keilmuannya Abu Hasan Asy-Syadzili, sehingga lahirlah kitab Hikam. Dhâbuna Ibnu Atha nèka è dâlem Hikam terakhir, Pak. Bu. Anu, tan-tarètan terakhir. Ka'dinto, "Ma damal abdu yanzuru anna fil khalqi man huwa syarrun minhu fahuwa mutakabbir." "Ma damal abdu," salaghi langgeng pasèra sèttong kabulâ, "yanzuru," melihat, "anna fil khalqi," saongghuna di tengah-tengah makhluk Allah itu, man, makhluk, huwa, makhluk nèka syarrun minhu, lebih jelek dari dirinya, fahuwa, maka jelas orèng ghânèka mutakabbirun, orèng sè sombong. Orèng mon ghi' bâdâ'â makhluk Allah dipandang lebih rendah tèmbhâng abâ'na, jârèya orèng takabbur. Bâ' bisa'a sampèyan. Sakabbhiyânna orèng nèka bi' sampèyan èangghep lebih molja so sampèyan. Bâ' bisa. Mon bisa, ya atorè akalambhi potè. Sakadinto ghi, moghâ-moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Ampon sakadinto. Dhân kaulâ ghi' ragu nèka, tako', ya, mon èbâca ma' cora' berrâ' dhâggi' orèng pas katondu dhing èbâca. Polè nyarèyaghi sè mang-dhâmmang karo dhâggi'. Sè mang-dhâmmang bhâi. Sakadinto, wallahu a'lamu bissawab, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.